16 lögreglumenn eru komnir í sóttkví vegna erlendra búðarþjófa sem voru handteknir á höfuðborgarsvæðinu í gær. Þjófarnir voru nýkomnir til landsins og reyndust tveir þeirra vera smitaðir af COVID-19. Þriggja annarra leitað. Skimunarferli fyrir COVID-19 var prufukeyrt á Keflavíkurflugvelli í dag. Verkefnastjóri hjá Almannavörnum segir að það sé mikill léttir fyrir marga að sjá ferlið smella saman. Útgöngubann var sett á í nokkrum hverfum Peking í morgun til að hefta útbreiðslu koronaveirunnar. Tugir tilfella hafa greinst þar undanfarna þrjá daga og eru þau rakin til matarmarkaðar í borginni. 100 mótmælenda söfnuðust saman í Lundunum í dag og kom til átaka milli þeirra og lögreglu. Mótmælin beindust gegn hreyfingunni Black Lives Matter sem þeir telja að berjist gegn breskri menningu. Það mikil áskorun að halda fótboltamót 1000 telpna á tímum samkomubanns og fjöldatakmarkana, segir framkvæmdastjóri IBVF. Foreldrar eru hólfaðir niður á hliðalínunni og mega ekki fylgja börnum sínum í mat. Gott kvöld. 16 lögreglumenn eru í sóttkví eftir að þeir handtóku þrjá erlenda karlmenn sem grunaðir eru um innbrot og búðarþjófnað. Tveir mannanna reyndust vera með virkt smit af koronaveirunni. Þriggja karla, samferðamanna þeirra, enn leitað. Lögreglan á Suðurlandi barst í gær tilkynning um búðarþjófnað á Selfossi. Var þjófnaður í verslunum meðal annars og í kjölfarið því var lýst eftir bifreið sem að talið að einstaklingar sem hafði tengt þessum málum var í. Lögreglan höfuðborgarsvæðinu stoppaði bifreiðin og handtók einstaklingana og þeir voru fluttir á Selfoss til yfirheyrslu. Við yfirheyrslu kemur í ljós að þeir höfðu eingöngu verið 4 daga á landinu og við nánari könnun kom í ljós að þeir höfðu skráð sig í sóttkví. Og í tilefni af þessu var tekið sýni af þeim, nefkokssýni. Og síðan í hádeginu í dag þá fáum við niðurstöður þess að tveir af þessum þremur einstaklingum eru jákvæðir fyrir COVID. Mennirnir eru einnig grunaðir um innbrot. Fannst mikið af þýfi á þeim? Það var töluvert af þýfi í bílnum, já. Voru þetta ekki 6 mann sem voru lagðir þarna undir grun? Eru þeir allir fundnir eða? Nei, það eru 6 einstaklingar sem koma saman til landsins og við viljum ná tala þessum þremur sem ekki voru þarna. Og við höfum ekki ná tala þeim ennþá. Þeir voru ekki þar sem þeir voru skráðir í sóttkví. 6 menningarnir eru allir karlmenn og komu flugi frá Evrópu fyrir í vikunni. Samkvæmt heimildum fréttastofu eru þeir frá Rúmeníu. Á mánudag geta ferðamenn sem hingað koma valið milli þess að fara í sóttkví eða gangast undir koronaveiru próf. Víðir segir að atvikið kalli ekki á breytt verklag á landamærum. En þetta er eitt af því sem að þessi skimun á landamærunum á að hjálpa okkur til að stoppa fyrr. Hversu margir hafa þurft að fara í sóttkví út af þessu máli? Það er ekki konar í 16 lögreglumenn sem við höfum sett í sóttkví núna. Einhverjir sem voru með þeim í flugvélinu sem þurfa líka fyrir sóttkví eða? Smitrakning er í gangi og það er bara verið að skoða það og það er takmarkað upplýsingum eins og er það. Mennirnir eru sem stendur í gæslu lögreglunar á Selfossi. Við þurfum að setja þau einangrun og eins og staðan er núna telur við líklegt að þeir mun ekki sinna þeir einangrun. Þannig að það þarf að fylgja því einhver gæsla og það verður á kostnað ríkisins. Þannig að þetta verður allur upphæðir? Getur alveg verið fljótt að hlaupa því, já. Prufukeyrsla á skimunarferli fyrir COVID-19 á Keflavíkurflugvelli sem framfór í dag gekk vel að sögn almannavarna og landlæknis. Verkefnastjóri hjá Almannavörnum segir að 3 mánaða vinna hafi verið unnin á örfáum dögum og það sé léttir fyrir marga að sjá ferlið smella saman. Það er ekki hægt að segja annað en að það sé tómlegt að litast hér á Keflavíkurflugvelli þessar mundir. En það stendur til bóta, á mánudaginn verða landamærin opnuð og vonir á 7 flugvélum til landsins. Undanfarna daga hefur fjöldi fólks unnið að því að setja upp kerfi til að halda utanum sýnatöku á Keflavíkurflugvelli, en allir verða skimaðir fyrir COVID-19 við komuna til landsins frá og með mánudeginum, nema þeir sem koma frá Grænlandi og Færeyjum. Ferlið var allt prófað á sérstakri æfingu í dag. Það lofa bara mjög góðu, verð ég að segja. Ég bara gaman að sjá þetta koma hérna upp, bara þetta risa mannvirki og hérna allir tölvbúnaðir klár og þetta er allt að virka. Þetta er bara mikið létti fyrir mjög marga að sjá þetta smella svona saman. Þetta er raunni gríðaleg vinna sem búið að vinna núna undanfarna daga. Hópur alveg her manns búin að vinna í þessu. Þetta er raunni 3 mánaða vinna sem búið að kreista niður í 8 daga. Það hefur verið að ýmsu að huga. Til dæmis þarf að þróa hugbúnað, þjálfa starfsfólk og setja upp sér hannaða sýnatökuklefa. Nú búið að setja upp 10 svona sýnatökubása hér á Keflavíkurflugvelli, en skimun fyrir hvern og einn tekur 2-3 mínútur. Það þýðir að það verður hægt að skima 200 manns á klukkustund eða að hámarki 2000 manns á dag.
Ferlið við komuna til landsins verður þannig að allir verða að vera búnir að fylla út forskráningarform á covid.is eða í sérstökum básum í flugstöðinni. Farþegarnir fara svo upp í sýnatöku og halda síðan för sinni áfram í flugstöðinni. Miðað er við að niðurstaða sýnatökunnar liggi fyrir 5 tímum eftir strokuna, nema hún sé tekin að kvöldi, þá tekur hún lengri tíma. Sýnatakan tekur svona frá 2.5 upp í 3 mínútur og við reiknum með því að mönnum jafnir styttast eitthvað þegar starfsfólki fer að þjálfast meiru. Og fyrir þannig þá farþega til dæmis úr 200 manna vél og hún full að það svona sá sem að þarf að bíða lengst í raun gæti þurft að bíða svona 33 mínútur. Búið að þjálfa 40 manns sérstaklega til að sinna sýnatöku á vellinum. Við erum búin að sér þjálfa fólk frá öryggismiðstöðinni og sem eru 30 manns og síðan 10 manns frá Islandbér og síðan eru heilbrigðisstarfsmenn, læknar og hjúkrunarfræðingar sem eru handleiðarar fyrir þetta fólk sem verið að þjálfa. Og við erum þar svona 30-40 manns sem eru að koma vaktir hjá okkur. Og það eru aðilar frá heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, heilsumenn og svo er íslenskar aðgreining líka búin að vera með okkur í gegnum ferlið. Landlæknir var á meðal þeirra sem fylgdist með æfingunni í dag. Þetta búið að vera þetta mikil vinna en gaman að sjá að þetta gekk allt vel og allt virkaði. Þannig að þú ert bara bjartsýn á að þetta gangi? Ég hef fulla trú á því og verður þetta ennþá meira spennandi að vita hvernig gengur á mánudaginn. Hvað kemur út úr sýnatökunni? Hverja niðurstöðna verða? Og það vitum við á þriðjudaginn vonandi. Stjórnvöld í Peking segja stríðsviðbúnað að vera í borginni til að takast á við nýja bylgju COVID-19. Tugir tilfella hafa greinst þar síðustu 3 daga og hefur útgöngubann verið sett á í hluta borgarinnar. COVID-19 faraldurinn gaus fyrst upp í Wuhan í Kína. Veiran sem veldur sjúkdómnum var rakin til fiskmarkaðar í borginni. Með hörðum aðgerðum vikum saman tókst að ráða niðurlögum veirunar og undanfarnar vikur hafa þau nýju tilfelli sem hafa greinst verið rakin til ferðalaga erlendis. Nú virðist Shinfati kjöt- og grænmetismarkaðurinn í Peking vera orðin ný uppspretta veirunar. Á fimmtudag greindist fyrsta COVID-smitið í borginni í 2 mánuði. Sá hafði ekki verið á neinu ferðalagi. Á föstudag greindust 5 til viðbótar. Þessi smit voru rakin til kjötmarkaðarins. Sýni voru tekin úr starfsmönnum og að því loknu voru tilfellin orðin 45. Fengtæki hljóðsú tíðung zanshi gíðzi, chengli hljóðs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 jóð
至上的原则，对新发地市场及周边小区采取封闭管理措施。 Strax var gripið til ýmissa ráðstafana, markanum að loka tímabundið sem og öðrum sem einn hinna smituðu hafði farið í. Sýnatökum var fjölgað og útgöngubanni komið á í 11 hverfum í nágrenni við markaðinn. Þá var alls 9 skólum og leikskólum lokað og íþróttaviðburðum aflýst. Íbúar Peking hafa áhyggjur. Smitið hefur verið rakið til skurðarborð sem var notað til að meðhöndla innfluttan lax. Stærstu verslanirnar hafa tekið allan lax úr sölu af þessum sökum. Ekki hefur verið tilkynnt hversu lengi útgöngubannið verður í gildi. Alþingi samþykkti í gær frumvarp ferðamálaráðherra 5.000 króna ferðagjöf til landsmanna. Áætlað að fólk geti sótt gjöfina í næstu viku. Ferðagjöfina fá allir 18 ára og eldri sem eru með íslenska kennitölu og með skráð lögheimili hér á landi. Gjöfina má meðal annars nota til að greiða fyrir veitingar, gistingu, bílaleigubíla og aðgangað söfnum. Þá verður hægt að gefa gjöfina áfram en hver einstaklingur getur mest greitt með 15 ferðagjöfum sem jafngilda 75.000 krónum. Gjafabréfi verður stafrænt og gjöfina þarf að nýta á þessu ári. Ferðagjöfin kostar ríkissjóð alltaf 1,5 miljard. Tilgangur hennar að hvetja landsmenn til að ferðast landið og styrkja þannig ferðaþjónustu fyrirtæki sem glíma við mikinn samdrátt vegna COVID-faraldursins. Hvert fyrirtæki má að hámarki taka við 100 milljónum króna í formi ferðagjafa. Þau fyrirtæki sem glímdu við rekstrarerfileika í lok síðasta árs með að taka við 25 milljónum að hámarki. Rúmlega 100 ferðaþjónustu fyrirtæki hafa nú þegar skrási til þáttöku í verkefninu sem fer af stað í lok næstu viku. Hafið þú hugsað þér að nota 5.000 króna ferðagjöfuna frá stjórnvöldum í sumar? Já, það held ég, alveg klárlega. Ertu komin að ákveða í hvað hún fer? Nei, reyndar ekki, eitthvað gott og skemmtilegt. Já, ég hugsa það, en ég ekki múin að plana neitt, en já, það reyna allá. Já, ég reikna með því. Eru þeir nákvæða hvað þið ætlaði að nýta hana í?
Nei, bara eitthvað hótel eða bara hvað sem Spa eða eitthvað út á landi, krauma eða einhver svona skemmtilegan stað. Sko, ég hefði alltaf að hugsa mér að nota hana en svo ég að fara til útlanda að klára nám, hann ég ætla bara að gefa einhverjum fjölskyldum með lima. Ójá. Ójá, það ábyggilegt. Og eruð þið búin að ákveða í hvað hún fer? Nei, við erum að fara eftir miðjan júní cirka og svo verðum við bara ferðin í allt sumar. Þannig mun koma sér vel? Já, já, maður nota þetta. Þetta nýtir sér eitthvað. Lögreglu og mótmælendum laust saman í Lundunum í dag og beitti lögreglan táragasi. Innanríkisráðherra Bretlands hótar að sækja þá til saka af fullri hörku sem hvetja til ofbeldis og skemmdarverka. Eftir að til átaka kom í mótmælum gegn kynþáttamisrétti í Lundunum í síðustu viku var reynt að gera ráðstafanir til að koma í veg fyrir slíkt. Í þeim tilgangi var umfangsmiklum mótmælum að fendi hreyfingarinnar Black Lives Matter aflýst og spjöld sett í kringum styttuna af Winston Churchill fyrrverandi forsætisráðherra Bretlands sem var skemmd í síðustu mótmælum. Þetta kom ekki í veg fyrir að til átaka kæmi. Baráttumenn gegn kynþáttamisrétti söfnuðust eitthvað saman en hægri sinnaðir mótmælendur sem eru á skjön við þann hóp voru mun fleiri. Þeirra yfirlýsti tilgangur hefur verið að venda styttur sem hafa orðið fyrir barðinu á mótmælendum og þar með breska sögu. Til átaka kom milli þeirra og lögreglu á Trafalgar Square. Lögreglan þurfti að beita táragasi. Hundruð hægri sinnara mótmælenda söfnuðust einnig saman við breska þinghústorgið og þurfti að girða þinghúsið af. Lögreglan reyndi að íta hópnum frá og þá köstuðu mótmælendur, flöskum og öðru lauslegu. Priti Pratell, innanríkisráðherra Bretlands, gagnrýndi mótmælendur harlega í færslu á Twitter og sagði þá sína óviðunandi villimennsku. Hún sagði að þeir sem hvettu til ofbeldis og skemmdarverka ættu að búast við að verða sóttir til saga af fullri hörku. Ofbeldi gegn lögreglunni yrði ekki liðið. Tugir ungabarna sem hafa dvalið á hóteli í Úkraínu í umsjá hjúknarfræðinga mánuðum saman hafa loks hitt foreldra sína í fyrsta sinn. Staðgöngumæður fæddu börnin og foreldrarnir komust ekki að sækja þau vegna ferðatakmarkana. Сьогоднішній день до уповноваженого, до секретаріату уповноваженого звернулось майже 119 родин. Відносно 125 дітей. Вже 88 родин отримали саме ці дозволи. 31 родина вже в'їхала. Fjöldi kornabarna býður því enn eftir því að finna fyrir ást og umhyggju foreldra sinna í fyrsta sinn. Staðgöngumæðurinn stöndugur iðnaður í Úkraínu, enda það eitt af fáum ríkjum þar sem löglegt að selja slíka þjónustu út fyrir landsteinana. 50 fyrirtæki sem hafa milligöngu staðgöngumæðurinn eru starfandi í landinu. Fólk greiðir alltaf $50,000 fyrir þjónustuna eða ríflega 6,7 milljónir. Þau sem hafa þegar komist til Úkraínu að sækja börnin að vonum glöð að fá loks að hitta þau og faðma að sér. Við komuna til landsins þurftu þau að fara rakleiðis í sóttkví sem tók örlítið á. Anxiety, frustration, happiness, all the feelings were in those 12 days. It's a very good ending, end of the story, unbelievable. Tekjutap sænsku ferðaþjónustunnar vegna COVID-19 faraldursins er áætlað um 520 milljarðar íslenskara króna undanfarna tvo mánuði. Þróunarstjóri í Östersund segir dapurlegt að norðmönnum hafi ekki verið leyft að ferðast til Svíþjóðar. Norsk stjórnvöld tilkynntu í gær að frá og með næsta mánudegi mættu Norðurlandabúar koma til Noregs að Svíum frátöldum. Norðmenn mega einnig ferðast innan Norðurlanda fyrir utan Svíþjóð. Finnar höfðu áður gefið samskonar skilaboð. Ferðaþjónustu fyrirtæki í Svíþjóð eru uggandi. Det är väldigt tråkigt för besöksnäringen här i Jämtland. Vi pratar ju liksom 72 000 gästnätter från norska marknaden som bara försvinner nu. Så att det kommer ju slå väldigt hårt mot både handel, restaurang och hotell. Det kommer ju märkas. Jag menar, många butiker och besöksnäring överlag har det ju väldigt tufft som det är. Och att tappa hela norska marknaden, det är klart att det kommer vara ett hårt slag. Áhyggjurnar voru nægar fyrir. Talið að tap ferðaþjónustunnar vegna erlendra ferðamanna undanfarna tvo mánuði hafi verið 36 miljardar sænskra króna eða ríflega 520 miljardar íslenskra króna. Barnaskemmtigarðurinn Unibacken hefur verið lokaður frá því 20. mars og þar, eins og víðar, algjör óvissa framhaldið. Förra veckan varslade vi 50 personer på Unibacken, men det räcker inte.
Och sen också ovissheten med att vi inte vet när vi kan öppna. Och när vi väl öppnar vet vi inte hur många besökare som kommer komma till Junibacken. Och där är ju också de utländska besökarna ett stort frågetecken. Hámarkshraði verður lækkaður úr 90 í 70 á þjóðveginum á milli Rifs og Hellissands á Snæfellsnesi í sumar. Þetta gert í því skyni að vernda kríuunga sem álpast á veginn. Kríuvarpi í Rifi eitt það stærsta hér á landi. Mikill ungadauði hefur orðið vegna hraðrar bílaumferðar þar í gegn. Í bleitu tíð og svona nokkuð, þá sækir unginn það að komast inn á mjöl eða slidlagið og í stað þess að velkjast í blautugrasinu. Men hann ekki komið með fytu forða til að verja spletinni. Sæmundur telur lækkun á hámarkshraða framfara skref og líklegt til að hlífa ungunum til muna. Hraðabreytingin tekur gildu miðjan júní þegar varptími hefst. Nú má sjá kríuna í óða önn að búa sig undir hann. Segja má að ef fólk kýsa búa í Rifi, kjósi það þá einnig sambúð með kríunni. Þetta svona ártíðabundið þar sem hvar maður getur farið, eins og maður segir svona, óáreittur, en þetta nú allt í vinsemd og við sem erum alinn upp hérna og þeir sem hafa búið lengi á svæðinu, að krían hún virðir þeirra tilvist alveg og það helst aðkomi fólk sem hún veitist að. Þetta gefur svæðinu líf og ég tala nú ekki hvað þetta græðir upp og bætir ásýnd landsins. Þetta alveg með ólíkindum umbreytingin á svæðinu hérna bara í minni líftíð. Elísabet Englandsdrottning heldur upp á 94 ára afmæli sitt í dag. Afmælis athöfnin var smærri í sniðum en venjulega út af COVID-19 faraldrinum. Í stað risa skrúðgöngu leiddi lítil lúðrasveit athöfnina sem fór að vanda fram í Windsor kastala. Þar var 2-metra reglunni fyllt. Drottningin var hylt og fékk litla hersýningu. Þetta er aðeins í annað sinn á 68 ára valdatíma drottningarinnar sem skrúðgangan er ekki í fullri stærð á afmælisdegi hennar. Fyrra skiptið var árið 1955 og þá vegna verkfalls hjá bresku járnbrautunum. Og þá til Vestmannaeyja. Foreldrar stúlkna á fótboltamóti í Vestmannaeyjum eru hólfaðir niður til að framfylgja reglum fjöldatakmarkanir. Þá mega foreldrarnir ekki fylgja börnunum á kvöldvöku og í mat. Sumar eru fegnar að fá dálítið frí frá foreldrinum en aðrar sakna þeirra. Innlifunin mikil á hinu árlega pæjumóti í Vestmannaeyjum þar sem 10 og 11 ára telpur keppa í fótbolta. Við erum með tæplega 1000 iðkvöldir hérna, 1000 stelpur í 5. flokki kvenna. 100 lið keppa eða fjórum fleiri en í fyrra. Með hverju liður 1-2 liðstjórar úr hópi foreldra? Það eru 100 foreldra hérna svo þenni, það er ljóst. Og hvernig gengur að halda svona móta og tímum samkomubanns og fjöldatakmarkana? Það hefur verið mikil áskorun og hérna við höfum unnið bæki brotna því frábært starfsfólk í BVF ásamt sjálfboðaliðum og unnið verið í góðu samstarfi við almannavarnir um að koma þessu koppinn. Hvernig er að vera komnar hérna á pæjumótið? Það er bara mjög gaman. Frábær stemming hérna, bara ég er eignast fullt af vinkonum og eitthvað. Við höfum skipt völlunum áhorfendasvæðanum upp í hólf þannig að það geta bara verið 200 þar inn í einu. Til að tryggja sóttvarnir hefur verið sett upp svona band við vellina. En sumir eiga nú dálítið erfitt með að hemja sig í hita leiksins og eru komnir inn fyrir. Við erum með hólf þar sem að fólk getur virt 2-metra regluna. Við höfum aukið við starfsfólk að sótthreinsa snertifleti og slíkt. Hverjir eru bestir? Fylkir! Þá er dyravarsla í íþróttabyggingum svo ekki komið fleiri en 200 fullorðnir þar inn. Það eru bara nokkri sem að fara með liði og þess að þetta. Og inn í þessu sammælu rýmu. Fá við þá aðeins meira frí heldur en venjulega eða? Já, meira. Já, ég get ekki sagt það sko í svefnendinni og matar. Þannig að við erum svona bara tvær sem erum að sjá að svefnin og fara í matinn og þetta allt saman og aðri foreldrar mega ekki koma þar inn. Er þetta eitthvað skrýtnar af því að foreldrarnir mega bara var ákveðnum stöðum og ekki um margir saman og svona? Já, ég veit ekki, þetta er fyrsta skipti. Ég nefnilega gat ekki að fara í fyrra. Hvernig er þetta skrýtnara? Bara út að þá geta það ekki verið jafn mikið með okkur. Er það verra? Já. Mamma hann kemur. Maður bara mætir á leikina sem dæturnar spila og svo fer maður bara á
býður annars staðar og meðan á milli leikja. Við vitum við megum ekki að fara á kvöldvökuna og við erum bara á vellinum. Maður lausar við, manni finnst maður ekki vera eins mikið þáttakandi, sko. Þannig að, já, svolítið munur þannig. En dóttirinn líka mjög ánægð með það, þurfi ekki að vera með fólitann yfir sér. Laus við þig, loksins. Ja. Hvort skemmtilegra að vera í sóttkví eða hérna á pæjumóti? Pæjumótinu. 100% skemmtilegra á pæjumótinu. Pæjumóti! Auðvitað hérna. Og eftir fjörið í Vestmannaeyjum lítur til veðurs. Það verður suðlæg átt og dálítil rigning eða súld landið vestanvert í nótt. Skýjað og dálítil væta vestanlands á morgun en bjart með köflum landið austanvert. Hiti verður á bilinu 8 til 18 stig hlýjast austan til. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem að Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Pepsi Max deild kvenna í fótbolta hófst eftir langa bið í gærkvöld. Þrír leikir voru svo í dag og mikil markaveisla varð í Kópavogi og á Akureyri. Knattspyrna allan heim að hefjast á ný og fyrsti stórleikurinn á Ítalíu var í gærkvöld þegar Juventus og AC Milan áttust við í undanúrslitum ítalska bikarsins. Við kíktum á TMOT Eyjum þar sem yfir 1000 stelpur tóku þátt. Keppendur lögðu mikinn metnað í fögl sem ekki þörfnuðust mikillar snertingar vegna aðstæðna. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. 16 lögreglumenn eru komnir í sóttkví vegna erlendra búðarþjófa sem voru handteknir á höfuðborgarsvæðinu í gær. Þjófarnir voru nýkomnir til landsins og reyndust tveir þeirra að vera smitaðir af COVID-19. Þriggja annarra leitað. Skimunarferli fyrir COVID-19 var prufukeyrt á Keflavíkur flugvelli í dag. Verkefnastjóri hjá Almannavörnum segir að það sé mikill léttir fyrir marga að sjá ferlið smella saman. Útgöngubann var sett á í nokkrum hverfum í Peking í morgun til að hefta útbreiðslu koronaveirunnar. Tugir tilfella hafa greinst þar undanfarna þrjá daga og eru þurrakin til matarmarkaðar í borginni. Hundruð mótmælenda söfnuðust saman í Lundunum í dag og kom til átaka milli þeirra og lögreglu. Mótmælin beindust gegn hreyfingunni í Black Lives Matter sem þeir telja að berjist gegn breskri menningu. Það mikil áskorun að halda fótboltamót 1000 telpna á tímum samkomubanns og fjöldatakmarkana, segir framkvæmdastjóri IBVF. Foreldrar eru hólfaðir niður á hliðalínunni og mega ekki fylgja börnum sínum í mat. Þessi fréttatími á enda og það komið að íþróttum og veðri. Fréttastofan verður næst á ferðinni í útvarpi klukkan 10, en annars vakt á rúf.is allan sólarhringinn og við minnum líka á rúf appið og alla fréttatímana þar. Verið sæl. Á RÚF í kvöld.